IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naragsak ngayon pa kaamo ni Konsehal Kishal Puntilan iti Ciudad ti Batac ang Naaprobaran ti Gakat Mangipaay Tulong Kadagiti solo parent. Segun ken kuana, naputar ti ordinansa iti napalabas nga administrasyon kantatan katan anayan na implementara. Maysa kadagiti Naaprobaran ket ti panagpensyon dagiti solo parent. Inlawlawag na, mabalin kadagiti natayan ti partner insina ti asawa wenno di kadwada wenno saan kadagiti na ibalod. Solo parents no kuna tayo tamudang ket no once nga solo parent kan ket makaawat kan kadaytoy nga nasa ungam pension which is 1,000 pesos per month. Ngam tisursuruton tayo ma'am ket dagiti adda iti dependents na nga agtawon 22 years old and below. Ken kastamoten adda iti awir na wenno adda iti aywan na nga person with disability nga haan na nga kaya nga suportaran ti bukod na nga bagi ure manuman iti tawtawon na. Ken kastamoten nga nalawag iti ordinansa nga daytoy nga may isang agaplikar it nga solo parent ket awan iti kabalay na wenno awan iti kadindin na iti may isang roof wenno may isang balay. Kabayatan na sa ngaribo a pisos iti kada bulan ti maipaaya tulong kadagiti masekna na. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.